Паддзахадон ӕлхӕдтӕ чи кӕны, уыцы куыстуӕтты номхыгъдмӕ ма бахастой фараст. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодта монополиты ныхмӕ службӕйы Цӕгат Ирыстойнаг управленийы разамонӕг Плиты Роман. Ивгъуыд азы бӕрӕггӕнӕнтыл дзургӕйӕ милуан сомӕй фылдӕр сси. Закъонхалджытӕй цы ивар бадомдтой, уый. Бӕлвырд ма кодтой, быцӕуархайд ӕмӕ рекламӕйы закъон куыд ӕххӕст кӕнынц. Управленийы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд азы цыппӕрӕм кварталы Рекламӕйы закъон чи нӕ сӕххӕст кодта, уыдоны фӕивар кодтой 100 000 сомӕй. Иунӕг муниципалон куыстуат Дигорская сетевая компания бафыста 200 000 сомы. Информаци кӕй рахъӕр кодта, уый тыххӕй. Плиты Роман ма радзырдта монополиты ныхмӕ закъонывӕрды цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уый дӕр. Прошлые два года. Закъон аивта, ӕмӕ ивгъуыд дыууӕ азы закъонхалджытӕ карз ӕфхӕрд нал баййафынц. Амалхъом адӕммӕ ӕмӕ ӕндӕр организацитӕм цӕстдарды домӕнтӕ дӕр ӕндӕрхуызон сты, ӕмӕ сын уый фенцондӕр кодта сӕ уаргъ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, закъоны домӕнтӕ ӕргом ӕмӕ ӕххӕстӕй фыст куы вӕййынц, адӕм сӕ куы фӕзонынц, уӕд алчидӕр архайы, цӕмӕй сӕ ма хала. Афтӕмӕй алыхуызон закъонхӕлдтытӕ къаддӕр кӕнынц, амалхъом адӕймаг та зоны, цы ӕмӕ йын куыд кӕнгӕ у, уый. Йӕ бон у парахатдӕр кӕнын ӕмӕ фылдӕр адӕмы кусынмӕ райсын.